Mangpili kasai phaikha TTAADC Khumulwng main building bwskango khoroktamni mangthong songchajakkha bubagrani yaktwi. A mangthong songchajaknairokni mung wngkha Samacharan Tripura, Lokendra Jamatia tei Bir Bikram Jamatia. Borokni mangthong songchajakkha TTAADC Khumulwng main building bwskango. Borok kaham samung khaiwi tei dophani bagwi samung khaiwi tini bongni mangthong tisajakkha bubagrani yaktwi TTAADC Khumulwng main building bwskango. Aro kwbangma MDC tei Aboni yagulo tongo chini borom gwnang Honorable MDC Debojit Tripura. Mangthong tisamani pandao. Aboni yagulo tongo chini borom gwnang Honorable MDC. Ini sorisa durbang thangka. Mokol wngkha nukliya. She's not well. She's not well. 80 साल में 4 साल का था। TSF President hwnwi bono sinimung rikha. Tabuk chini ex TSF President. ঠিক 17 বছরনি পরে mo Shahid Samacharan Tripura, Nagendra Jamatia song, ebong chini Bir Bikram song, tebo kwbangma Hoinath Debbarma song. Bir Bikram Jamatia का परिवार का पीके जमातिया। Chobani khum tangna phaidi, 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 chobani khum tangna phaidi. Tini to wngkha norok rwjak, Jubo Somiti bini mung thaisa. Khwlaikha, khwlaikha bwlaini misil, tubukha Delhi ni kauna. Wngkha norok rwjak, Jubo Somiti bini mung thaisa. Khwlaimang khwlaikha bwlaini misil, tubukha. Tini to wngkha norok rwjak, Jubo Somiti bini mung thaisa. Khwlaimang khwlaikha bwlaini misil, tubukha Delhi ni kaunsa. Phaidi, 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 chobani khum tangna phaidi. Phaidi, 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 chobani khum tangna phaidi. Phaidi, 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 jatini khum tangna phaidi. Phaidi, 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 chobani khum tangna phaidi. Phaidi, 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 dophani khum tangna phaidi. Tini to wngkha norok rwjak, Jubo Somiti bini mung thaisa. Khwlaimang khwlaikha bwlaini misil, tubukha Delhi ni kaunsa. Phaidi, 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 dopha.